Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu mire saydime mangle peynalen ta mire saydime peynalen. Ko akawa yek tikno miro vakeribe te prenesinaftu menge yek shuji buti yek shujo suneti taro pekamberi sallallahu alaihi ve sellem mangava te spodelinaftu mencer yek butikova so o pekamberi sallallahu alaihi ve sellem ve ala alihi sekova sabale ke duštela sine taro sojba vakerala sine dova. A каја довајтали бут значајно сае муслиманенге, сае прајланге, еме муслиманкенге. Соске секова хакикатно муслимани, секова ек чачуно муслимани и силе лескоро цел кој лескоро пакавипе. Ама најосновна цејла е тале еке хакикатно муслиманескере тале ко трин елементија, ко трин букја, кола е тале одла трин букја. Прво, о Аллах те деле корисно джандибе, јек. Дујто, о Аллах те деле халали рски, берекети. Хемо трито, о Аллах те прифатинел, о лескире шукар дела, о шукар амела сокакера. Па одолеске сурчинско акаја дова, е ресулескири гласинала сине агјар. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллахума ина ассалука ilma nafiya ve rızken tayyiben ve amelen mutekabila. Со значинела акаја дова. Панда ек путика вакиравла туменги ки арапско. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахуме inni eseluka ilma nafiya ve rızken tayyiben ve amelen mutekabila. Со значинела ко превод Аллах молинава ту те деман корисно знајне. Шужо хем халали берекети, хем дејла кола со тука прифатинелен ја Аллах. Кратко дова, ама бути тали зорали. Кратко дова, ама и сила баро рахмету пралесте. Кола со Аллах джелешанеху, а каја дова кеда шунела, манушкова со искрено, честно, хем поштено, воздела певастакија каја дова, о Аллах лескири дова да му кела мазами. Соскја каја дова о пейкамбери керјала. Сосино се бепи со о пейкамбери каја дова керала се. Соскја о пейкамбери джанела дека буд прајла муслимајна кола со ка овен верника е Аллахенске кодрумо, ка овелен барвалипе ама ковел стекнимо харамлукоја. Каовен барвале, ама нечесто казора потинен адла паре. Јек, дујто, о Аллах каделен илими, ама ола од ова илими ка злоупотребинен. Со значинела, од ова ленгоро илими не е товол корисно. Со значинела, од ова илими ка кереле товол кибарлија. Од ова илими ка кереле те керел билаче буќа, место те керел шуже буќа. Или те перавел дисаве пралетаро ислам, а ов те вазделпе те керел пес ов најгогјавер. И трито бути важно, те моли нито те Аллахеске, одла дејла со кереален, товен прифатиме ко тиро Аллах джелешану. Соске амен, бизо те джана, мислин дор дека кераја шуже дејла, а усвари ко Аллах одола дејла на нетале прифатиме. Значи и поука, сојтали, таре акава сунете пекамберескоро таре каја дова. Те трудинамен, со повише, те овеламе или ми корисно, те хулавале, те споделинале, ма те гаравале кориаменде. Дујто, халали букјаја, халали ловенцар, те стекнина амаро имот, хем трито, амаре дејла со кереален, те пазинален, сар кереален, хем козоми тале отла дејла, према ко Аллах джелешанеху тале прифатиме. А каја довај тали поука, е пейкамберескри саллаллаху алейхи ва салем ва аля алихи, сар шај амен, кокова начин те молина е Аллах те шај о Аллах те задоволинел амаре потребе. Иншаллах, акава сунете пекамберескоро,
какерале саопрена сосием припадника кодини ислами, хем о Аллах иншалла, амари дове са која дова со какера, а посебно ака ја дова ка прифатинела, хем ка му кел по рахмети ки ака ја дова. Ассаламу алейкум, рахметуллахи таала ве баракатуху.